content de vous accueillir post-période un peu basse. Cette semaine, nous avons réalisé la première semaine au cinéma sans passe et voilà, on était content de revoir plein de visages qu'on avait perdu de vue depuis de longs mois en fait. Donc voilà, on est content que tout ça reprenne au moins pour un temps de façon normale. Donc ce soir le printemps des poètes, c'était un petit peu un coup double aujourd'hui, puisque dans le cadre du Club 65, le 8e rendez-vous était un atelier d'écriture qui était animé par Cathy, aussi cet après-midi. Donc il y a eu 4 courageuses personnes qui se sont attelées à jeter les mots sur une feuille. Donc je ne sais pas quel était le rendu, je ne sais pas. C'était bien, mais on a passé un bon moment. Voilà, ce qui était l'essentiel. Voilà, donc en fait ça tombait plutôt bien, puisque du coup on peut faire le prolongement de tout ça, de l'écriture, sur le spectacle en fait que vont proposer Cathy et Jean-Pierre, sur la mise en musique de poèmes et le chant aussi de poèmes, la façon de chanter ou de déclamer ou d'accompagner, en fait voilà, l'interaction un petit peu entre les deux. Voilà, on est très heureux que vous soyez là, j'espère que vous avez passé un bon moment. Qu'est-ce que je voulais vous dire d'autre? Demain, il y a l'AG du Crédit Agricole au centre culturel. Donc, si vous n'êtes pas au crédit, en fait, vous vous en foutez. Complètement. Je voulais vous le dire. Voilà, c'est tout. Voilà. Bonne soirée. Je vous laisse en Allô. Bonsoir à tous. On est très heureux que vous soyez venus si nombreux ce soir. Passer un moment avec vous nous tenait à cœur. Alors ce soir, je vais vous lire 3 poèmes de ma composition. Le premier nous transportera sur la petite île grecque d'Anticiter. Puis nous embarquerons sur un bateau de croisière de ces immenses paquebots. Enfin, nous entrerons sans faire de bruit dans la chambre d'une petite fille qui vient tout juste de s'endormir. Stéphane va nous faire entendre la mer pour nous mettre dans l'ambiance. Quelques éléments pour comprendre le premier poème qui s'intitule « Anticiter comme au début du monde ». Au 1er siècle avant Jésus-Christ, une grande galère romaine faisait naufrage, non loin des côtes d'Anticiter. Cette galère appartenait à un riche affranchi romain qui avait eu l'idée de rapporter des 4 coins de l'Empire des objets d'art, des statues de bronze, de marbre et 1000 autres choses précieuses. Et parmi tous ces trésors, découverts en 1900 par des pêcheurs d'éponges, se trouvait un mécanisme étrange qui s'est révélé être un calculateur astronomique d'une vertigineuse précision, composé de nombreux engrenages et de cadrans d'encre en bronze. Cette machine, on a tendance à l'attribuer à Archimède et on l'appelle depuis la machine d'Anticiter. L'île d'Anticiter se situe juste en face de l'île de Cythère, qui, comme chacun sait, est l'île d'Aphrodite, c'est-à-dire la déesse de l'amour. Voilà. J'ai oublié de vous dire, quand même c'est important, entre les lectures, mon père, ici présent, Jean-Pierre Vivaldi, va vous interpréter une chanson. Donc ça fera 4 chansons. La première est en français, donc tout va bien, mais les 3 autres sont en italien. Donc avant qu'il ne les interprète, je vous donnerai la traduction. Sur la plage d'Anticiter, la nuit s'évapore peu à peu. Petits jouets mécaniques, les crabes roses et bleus pétrole,
dans un cliquetis, vont et viennent, comme animés par de petites mains d'enfants. Une nappe d'or infime recouvre maintenant les îles, lesquelles lentement adviennent au jour, comme si rien n'avait changé depuis l'époque antédiluvienne. Sur la plage d'Anticitaire, le sable et les galets sont d'or. Les grues cendrées marchent tout au bord dans l'écume, mesurant à chaque pas l'espace et le silence à travers l'espace. Leurs yeux rouges rubis contemplent le soleil qui s'embrase et puise dans ses foyers minuscules toute son énergie, comme au début du monde. Quand Apollon lançait sur l'orbe ses 4 chevaux blancs. Sur le sable d'Anticitaire, les méduses échouées sont de pattes de verre désormais sans vie. Mais en quoi peut bien consister le principe vital chez des êtres si simples? La chair endurcie, alourdie et froide, qui semblait là-bas un nuage, est ici une panse vide, l'organe exsangue d'un ange. Je me souviens d'Anticitaire, la jetée, la roche blanche cristalline, la sterne arctique immaculée qui regardait obstinément l'horizon, fascinée par l'image de l'aube sur la mer Égée. Je me souviens des méduses endurcies au contact de l'air et si froides au bout du doigt. Nuages là-bas, ici, organes exsangues. Mais en quoi peut bien consister la vie chez des êtres qui dérivent indéfiniment dans l'azur? Sur l'île d'Anticitaire, pour nous, le paradis, les crabes roses et bleus pétrole, les grues, les sternes et les laminaires qui dansaient au pied des rochers, dans la lumière, comme au début du monde. La nuit dernière, une tortue était venue pondre dans le sable. Comme une enfant malade, elle avait des soupirs, des larmes froides. Aussi froides que les méduses, là-bas, nuages, ici, organes exsangues. Hier encore, elles avaient dans l'eau ce mouvement gracieux, cette respiration. Comme le jour avance, les laminaires plus vivantes s'agitent dans le clair-obscur. Dans ces autres foyers, l'émeraude se fait pierre plus ardente. Sur la peau minérale, les couleurs du spectre affleurent ensemble. Et c'est toute la mer Égée qui respire. Les méduses alors font naufrage et s'embrasent l'horizon dans les pupilles rouges des oiseaux. Sur le rivage d'Anticitaire, les crabes roses et bleus pétrole aux lambeaux de nuit s'agrègent sous la jetée au pied des laminaires. La nuit tarde à comprendre que le jour est là, sur la mer Égée, au bout de l'horizon. Comme jadis Apollon et son quadrige, il faut bien que quelque chose résiste à l'avènement de la lumière. D'une roche à l'autre, les crabes vont et viennent, d'un mollusque à l'autre enchâssés dans la perfection du coquillage, de ceux qu'on offrait aux nymphes couverts d'or, de nacre et d'argent. La méduse Aurélia, là-bas nuage, s'abandonne ici à la mort parmi ses dentelles froides et ses rubans. Le sexe violacé, épanoui, semble une plante carnivore, et de l'eau salée s'écoule encore de la poche gastrique jusqu'à la mer par de petits méandres.
du rivage d'Anticiter, je me souviens avoir vu cette île qui vit naître, dit-on, l'amour dans ses flots atmosphériques, dans les eaux si claires de la mer Égée, semences répandues de la surface jusque dans les fosses. Sous le grand miroir indifférent, les êtres d'argent et les monstres, venus des antipodes via les courants glacés, anéantis, dévastés par les accidents de la matière, avaient vu cela. L'amour né au large de cette île dite Citer, dans un bouillonnement laiteux. Sa chair nacrée, rose et bleue, recueillie par un coquillage géant au creux de ses valves hermaphrodites, sous un ligament, les lèvres violacées, offertes au soleil comme au début du monde. Sur le rivage d'Anticiter, pour nous le paradis, puis soudain l'enfer. Nous écoutions les vocalises de la grive musicienne, les cris des grues venues des plaines du Nord, celles qui portent au front, posée sur un masque rouge et noir, une couronne d'or. L'aria troublante de la baleine et les derniers sanglots des sirènes anthropophages, suaves dans leur bain de sang. Le soleil monte d'une octave. Étendus sur nos serviettes éponges roses et bleu pétrole, nous écoutions la grande respiration de la mer. Un triton soufflait dans une conque, l'eau s'écoulant goutte à goutte, des méduses froides. Et c'était pour nous l'unique mesure du temps. Dans les eaux d'Anticiter, si claires, si atmosphériques, nous allions nous baigner. Le soleil, tout à l'heure embrasé dans la pupille rouge des oiseaux, s'envolait maintenant dans l'espace, suivant l'orbe d'Apollon, et les grues couronnées aussi prenaient leur envol pour rejoindre l'Afrique noire. Les pieds dans l'eau, nous ramassions des souvenirs. Je t'ai dit, regarde ce coquillage géant. Dans sa nacre remuait un mollusque énorme, couleur encre de Chine, un tube dentelé en guise de bouche, et les laminaires pour chevelure. Le monstre était issu des bas-fonds de la mer Égée. Mais où la nature s'était-elle échinée à faire cela? Et c'était douloureux de voir cette créature entre les valves remuée par spasmes, tel un cœur qui se nécrose. Lorsque nous nous sommes retournés, le rivage d'Anticiter avait changé de nature, l'air immobile, comme au lever d'Orion. Peut-être nous étions-nous assoupis, ouvrant maintenant les yeux sur quelque chose de plus grand que le ciel et de plus lointain. Des mondes ailleurs tombaient dans le vide, et là rien ne bougeait plus, pas même nos cœurs dans leur cage. Tu me dis, regarde toutes ces choses que la mer a rapportées comme un chien rapporte un bâton. Tout au bord, à demi enfoui dans le sable, un bras de taille humaine, une main, une jambe, un pied. Tout cela de marbre blanc. Des petites statues de bronze figurant un éphèbe,
Un enfant sur un cheval, un disque orné d'un taureau, le couvercle d'un sarcophage, des bijoux d'or et de turquoise, des objets de verre et des amphores brisées, une lampe à huile, des flacons miniatures contenant encore les parfums de l'Arabie et des lacrymales pour conserver le chagrin. Puis encore cette statue de Poséidon qui nous regardait depuis son royaume. Sur le rivage d'Anticiter, nous avons vu des statues de pierre, des visages, des corps lépreux rongés par les microbes lithophages. Quelqu'un au bout de la jetée nous faisait des signes comme un sémaphore éperdu, pointant au large une forme blanche colossale que nous ne voulions voir. Je te montre à mes pieds quelque chose d'autre, de différent. Une machine, également de bronze, qui décrivait avec précision les révolutions de la Lune autour de la Terre et celles du Soleil, le cycle des disparitions et les distances entre les corps célestes. Ces rouages dissociés flottaient maintenant dans l'écume, ainsi que les vestiges d'une spirale inspirée des astronomes babyloniens. Nous voulions en rassembler les morceaux, mais il était trop tard. Certains s'enfonçaient davantage dans le sable, quand d'autres repartaient vers l'azur, aimantés par le silence. Et loin d'Anticiter, cette image métallique du monde et de l'espace se disloquait. Et le soleil sur l'orbe se voilait de gris. Et la lumière était triste tout à coup, l'île n'étant plus qu'une roche nue au milieu de la mer Égée, et nous, des êtres humains parmi d'autres. Il était midi. L'énorme forme blanche démultipliée, désormais toute proche, avait répandu sur Anticiter sa cargaison organique. Des parasols roses et bleus plantés dans le cœur de l'île, tous les mêmes, entre les transats et les tables basses. Les derniers vestiges du naufrage finissaient dans des sacs à dos. Les petits crabes roses et bleus pétrole qui n'avaient pu fuir finissaient leur course au fond d'un seau. Dans les odeurs de frites, de beignets et de crème solaire, les épuisettes, les nasses grappillaient ce qui restait de vie dans les eaux d'Anticiter. Et ce, jusqu'au soir, à l'heure où la nuit, toute vêtue de moire, déverse sur le rivage 3 amphores de sépia. Nous avons vu le vent du nord se lever là-bas, dans le jour qui décline, dévoilant les rochers dangereux tout autour de l'île, et l'amour faire naufrage une fois de plus, comme au début du monde. Te souviens-tu de ce grand navire venu de Pergame qui confia à l'azur profond ses enfants de bronze et sa machine universelle? Sige, Anticiter, au milieu de la mer Égée, dans des odeurs de crème solaire, de frites et de beignets, entre la Crète et l'île appelée Citer, celle qui vit naître, dit-on, l'amour, dans un grand coquillage hermaphrodite. Laissons à la nuit son silence provisoire,
ses efforts, maintenant superflus de compter à chacun de ses retours, par la voie éternelle des flots, l'âge d'or de la Grèce, et mieux encore, les temps où seul existait l'amour et l'île toute nue. Les crabes sur les rochers sont de petits jouets abandonnés au bord par des enfants si sages qu'ils ne reviendront plus. Le Paradise était l'un de ces paquebots. Il avait levé l'ancre en rade de Toulon pour sillonner la Méditerranée, puis l'Adriatique. À l'heure où les mouettes jouent avec le vent le long des flancs du bateau, la nuit était tombée sur le pont supérieur, dit Eldorado, sur les piscines et les bassins d'eau bouillonnante, où l'on mijote la journée durant, comme en un liquide amniotique. Un couple savourait sa première soirée à bord du Paradise, sirotant au Sunset Bar, un mojito inclus dans le forfait All for You, avant de monter à bord sur l'autoroute de ces vacances enchantées. Ils avaient abandonné leur petit chien derrière un bloc sanitaire.
Puis ils avaient découvert émerveillé leur bateau de croisière 1000 fois vu à la télévision. Ils n'avaient pas eu à l'imaginer. Mais sous ce soleil du midi, sur ce fond de ciel bleu, il leur avait semblé éminemment désirable. Quelque chose battait fort en eux comme une excitation impondérable, injectée en intraveineuse. Fièvre de l'embarquement, moules frites sur le port de Toulon pour garder dans leur champ de vision le paquebot, l'un des 250 géants lâchés sur les mers du monde. Avant même de mettre pied à bord, on les avait photographiés 2 fois. D'abord pour la sécurité, puis pour le souvenir. Déjà, il y en aurait tant d'autres. Derrière une roue de gouvernail, sur fond exotique de plage, de sable blanc, bordé de palmiers délicieusement inclinés. Dans l'atrium grandiose du Paradise, l'escalier montant en vague au firmament nappé sous verre de diamants synthétiques, c'était l'échelle de Jacob, le toboggan des anges, la moquette si propre, malgré la foule, le piétinement, et cet ascenseur transparent comme à Vegas. La cabine avait tenu toutes ses promesses. Petit balcon, lit, jumeaux, gilet de sauvetage en cas d'abandon du bateau, au-dessus de la penderie, 2 transats au-dessus des flots, 2 gobelets au-dessus du lavabo, 2 tables de chevet, fausses plantes grasses et le journal de bord posé dessus. Planning quotidien des prochaines 24 heures, tout ce qu'ils pouvaient boire et manger à toute heure, et voir de spectacles et acheter dans des boutiques à des prix incroyables. Le cocktail du jour était à base de gin, de pernod, de jus de pamplemousse. Au Pont 7, Revival Party, soirée mexicaine au même niveau, ou encore à l'Eldorado, thématique alors on danse. Leurs vacances n'avaient pas encore commencé, mais les jours étaient sans fin déjà. Les heures s'étirant vers les dimensions inconnues, en dehors de la vie ordinaire, des petites misères, sous le regard fuyant du personnel, ça et là en poste, tous étrangers habitants d'îles lointaines, ils étaient là pour eux, un luxe, un extra qu'ils s'étaient offert. Avec cet univers entièrement nouveau et ses commodités, la terrasse à la poupe pour prendre le petit déjeuner en regardant la mer, creusée d'une plaie laiteuse, l'impensable variété des nourritures terrestres et les assiettes blanches, éclatantes, à l'heure de la curée. Bassin bleu lagon de l'Eldorado, cascade d'eau fraîche, serviettes, éponges, roses bonbons, et sur les tables basses, cocktails irisés, sous les glaçons à 18 heures, comme dans leur salon, en tenue de bain, les vacanciers, insouciants du temps qui passe, lapent encore des glaces au citron et le smoothie du jour, au kiwi et à la banane. S'il semblait être là depuis toujours, c'est que le Paradise naviguait en boucle depuis avril, et on était en août. Comme l'arche au temps du déluge, nulle destination ultime, mais en revanche, un itinéraire tout tracé, la Corse, l'île d'Elbe, la Sardaigne, la Sicile, Capri, Malte, et tout au bout, Venise. Il avait fallu s'habituer à cette exposition des chairs imparfaites et concentrées dans cet espace ouvert sur le ciel. Quand on vient de la vie de tous les jours, la nudité a quelque chose d'obscène. Quelques minutes, et cela passait. Enfin, c'était les vacances, le farniente, oui ou non.
bronzage non intégral, boissons illimitées, la promesse d'une autre existence. Derrière leurs lunettes de soleil effet miroir, ils s'étaient usés le regard dans la contemplation du paradis anthropocène. Puis ils avaient pris leur premier selfie en se disant qu'ils étaient bien, qu'ils n'étaient pas déçus, bien au contraire. Comme ils n'avaient plus l'habitude de se parler entre eux, ils avaient cherché des choses à se dire sur les étagères de l'encéphale, dans les souvenirs de vacances, dans la vie antérieure. Ils disaient que ça leur ferait un bien fou de se retrouver, de pouvoir se poser, de pouvoir souffler, de pouvoir penser à eux seulement, d'oublier le boulot, la sonnerie du réveil, les cris de l'enfant. Et dans cette euphorie globale vaguement alcoolisée, il lui avait saisi maladroitement la main, comme il eût saisi un homard remuant sur la table, encore vivant. Ils n'avaient plus d'idées neuves. Leur vocabulaire s'était appauvri. Mais ils s'étaient habitués à merveille à une existence confortable, comme un canapé d'angle. Le paradis s'apprêtait à appareiller pour l'île de beauté. Demain, il serait approprié à nous. C'était le grand départ du Sunset Bar. Il voyait les façades de Toulon s'enflammer dans le crépuscule. Le mouvement s'était fait, un mouvement s'était fait tout autour d'eux. Les passagers gagnaient le pont supérieur pour être aux premières loges, mais eux étaient restés là, cloués à leur siège. La sirène, brusquement, avait envahi l'espace. C'était le cri d'une bête énorme, jailli des entrailles du ciel, le son étrange que les producteurs d'Hollywood avaient choisi pour annoncer la guerre des mondes. C'était la voix plaintive du paquebot qui pénétrait les organismes, qui faisait vibrer le cœur des choses inanimées. Alors la musique du départ s'était élevée à son tour, portée par un millier de voix, tout un peuple d'ombre, rivalisant de puissance avec la sirène, qui se mourait dans les hauteurs déjà. Les Carmina Burana éclataient, ô Fortuna, comme la lune insatiable et changeante. Tu montes et tu descends, la vie détestable d'abord oppresse, puis soulage. La mise en scène se voulait mythique, hors du temps, au moment précis où on larguait les amarres. Il en serait de même chaque soir. Le soleil jetait sur le plexiglas ses derniers rayons, chauffés au rouge dans ses brasiers, et la lune aussi était rouge. Venez tous pleurer avec moi, ô Fortuna. Et maintenant, il y avait des gens partout, autour des bassins, aux terrasses des bars, et sur le pont supérieur, agitant la main pour dire adieu à des foules imaginaires amassées sur le quai, qui seraient venues là pour voir s'éloigner le bateau, comme cela se faisait avant. À cet instant, aucun monde n'était possible. Déjà, Toulon n'était plus qu'une pléiade d'étoiles infimes posées sur l'horizon de leur vie, abandonnée là-bas, avec le petit chien. Ce soir, ils s'étaient habillés en rouge, suivant les prescriptions du journal de bord. Et quand ils avaient pénétré le gastronomia, dans le gastronomia, tout le monde
avait comme eux suivi la consigne. Robe, chemise, pantalon, tout était rouge, de la fraise écrasée à la cerise, de la tomate à la grenadine, du cinabre à la capucine, du coquelicot au rubis, du carmin au corail, du garance au sang de bœuf. Comme ils n'avaient toujours rien à se dire, gangrène du silence, ils avaient photographié leurs assiettes. Ils avaient tourné machinalement la tête du côté du hublot, et c'était leur propre image qui leur revenait. Et par-delà leur reflet, il n'y avait rien à voir, sinon la nuit noire. Le lendemain, aux aurores, ils seraient à Propriano. Resté seul à la terrasse du Sunset Bar, la mort finissait tranquillement son cocktail allongé dans un transat. Les cheveux orange coupés en brosse, la peau calcinée sur les os par un bronzage immémorial. Les paupières closes, luisante de poudre bleue Tiffany. Elle portait une robe de soie rouge cramoisie, constellée de pierres, de nacre, de verre et d'or. Toute une joaillerie funéraire encore chaude des feux du crépuscule. Sur la poitrine décharnée, un large collier, le pectoral des momies de l'ancienne Égypte, rehaussé d'ivoire, de saphir et de labradorite. Elle avait commandé un curaçao qu'elle buvait du bout des lèvres, potion d'éternité à base de sang bleu. Elle fumait comme un pompier de longues cigarettes de la marque American Natural Spirit. Le vernis de ses ongles était anthracite, idem pour les boucles d'oreilles et les bracelets qui recouvraient ses avant-bras. Parfois, elle écrivait sur son smartphone des SMS du bout de l'annulaire qu'elle expédiait de par le monde. Après le restaurant, le couple était allé boire un verre au cœur de l'océan. Nightclub latinos qui promettait une ambiance romantique. Bien sûr, ce nom leur rappelait le Titanic avec Leonardo DiCaprio et le fameux diamant bleu en forme de cœur qui avait fini ses jours dans les abysses. Posé sur une moquette noire à grosses fleurs violettes, un grand piano blanc à queue. Le pianiste, l'air absent, jouait du bout des doigts une interminable samba sarava. Être heureux, c'est plus ou moins ce qu'on cherche. Être heureux, c'est plus ou moins ce qu'on cherche. J'aime rire, chanter, et je n'empêche pas les gens d'aimer. Ils avaient pris un cocktail vert émeraude, quasiment certain, à cette heure de la nuit, que ces vacances dans le ventre du paquebot dureraient toujours. Aux antipodes de l'arche de Noé, le Paradise n'avait à son bord qu'une seule espèce vivante, épuisée par sa multiplication. Bien que sentant le neuf, ce nouvel Éden s'usait à la vitesse de la lumière.
Ce qui les entourait comblait pourtant leurs désirs. Le monde réel étant relégué aux ténèbres de derrière les hublots. Ils participeraient aux animations chronométrées de bars en discothèque, programmation festive, sans joie et sans excès. Un dernier gin fizz avant d'aller se coucher. Demain, ils seraient à Propriano. Sur le chemin de leur cabine, où de mauvais rêves les attendaient entre deux abîmes, ils avaient eu l'impression que le bateau sous leurs pas se dérobait. Mais en vérité, le paradise filait droit dans la nuit noire, sur une mer placide. Ils ne savaient pas qu'ils n'avaient pas de cœur. Quand rien ne bougeait plus, et que le sommeil avait emporté les croisiéristes quelque part du côté des enfers ou du vide, le Minotaure faisait son apparition dans le réseau interminable des coursives, errant jusqu'à l'aube, à la lumière atténuée des veilleuses au gré des chemins aussi complexes que ceux de l'antique labyrinthe. L'hybride écumant se cognait partout, à bout de patience, éreinté, enrageant de ne rien comprendre à ce monde confiné, inodore. Il se frappait à l'endroit du cœur. Ces mugissements de bêtes résonnaient jusqu'au fond de la mer, électrisant l'épine dorsale des poissons, la chair des poulpes, des méduses diaphanes. Lui s'était levé de bonne heure comme appelé par une voix. Il s'était glissé dans son pantacourt et son t-shirt Iron Man. Les coursives étaient désertes, pas un bruit, sinon celui d'une femme de chambre, petite souris prise entre deux piles de serviettes bleues outre-mer. À la poupe, il avait commandé un café allongé, les yeux voilés encore sous les paupières, avec l'année des croissants italiens et des brioches. Seules quelques tables étaient occupées. Et cette odeur de mer dans laquelle trempait toute chose, c'était une effluve qui montait au ciel, emportant ce qui restait de nuit. Une brise mauve en guise de coups de balai. Les passagers se taisaient en mastiquant leur viennoiserie. Des Chinois, le nez piqué dans l'assiette, engloutissaient burger cheese, saucisses et poivrons en lanière comme s'ils crevaient de faim. Et soudain, sans s'annoncer d'une quelconque manière, la terre était apparue au loin. Une fine nappe de terre rose qui s'ouvrait de part et d'autre, le golfe de Valinco. Le paquebot entrait dans cette intimité inventée depuis peu par le tourisme international. Tout était si doux et virginal, baignant dans la lumière dorée. L'île, à peine déflorée par le levant, vivait la première phase de sa chrysopée. Le bateau allant toujours plus avant, sans hésiter, avec la volonté forcenée du poisson qui remonte le courant pour répandre sa semence dans la vase. Sa frayeur à lui était le port de Propriano, tout au fond du golfe, grande forme blanche, pénétrant la baie encore engourdie, et ce serait ainsi tous les matins.
cette même image du bateau colossal violant une terre endormie, perdue dans ses rêves. De loin, l'île, cependant, ne semblait pas avoir changé depuis l'âge de bronze. Les côtes rocheuses, les plages désertes, les bornes mégalithiques et les chèvres, hallucinées de voir passer cette chose blanche en lévitation dans leurs iris de citrine. La ville n'avait pas eu le temps de s'étirer. Les volets de fer rabattus encore sur les vitrines et les parasols en berne aux terrasses des cafés. Et pourtant, tout serait prêt dans à peine 3/4 d'heure. Nous avons trop mangé hier soir et trop bu. Ça a l'air sympa, Propriano. Elle avait mis une robe rose. D'ici, la ville semblait inhabitée. À côté du Paradise, un autre paquebot, encore plus gros, libérait déjà ses gamètes au compte-gouttes, serviettes à l'épaule et sacs de plage en bandoulière. Sur le port, ils avaient pris des selfies devant le Paradise pour envoyer aux copains. Ils avaient rêvé devant les yachts, les bateaux de plaisance. Sur les coups de 10 heures, la petite station balnéaire était prise d'assaut. Ils avaient remonté la rue principale jusqu'à l'escalier du Belvédère et l'église Notre-Dame de la Miséricorde, où gisait un Christ sous verre, plaie béante sur un mince matelas bleu roi, à côté d'une croix de 30 kilos et des chaînes de la Passion. Il n'y avait rien d'autre à voir à Propriano, sinon le petit cimetière. Ils étaient revenus sur le port boire un cappuccino. Ce qu'ils avaient vu là-haut n'était pas folichon. Le Christ de plâtre qui reposait là-haut n'avait rien à voir avec leurs vacances. Sans les reconnaître, car ils étaient trop nombreux, ils savaient que les passagers du Paradise et de l'autre paquebot occupaient les tables voisines et toutes les terrasses, et sans savoir pourquoi. C'était rassurant de les savoir partout, occupant tout l'espace. Au buffet, ils avaient mangé des crudités en sauce, des pâtes au saumon, des boules de mozzarella, des olives pimentées et des spécialités des îles de la Méditerranée, des mousses de fruits à la panna cotta, de la pastèque avec déjà cette habitude de manger sans faim, puisque rien ne leur était compté, les assiettes pleines, abandonnées sur les tables, où s'étaient accumulés dans une hâte avide les restes d'un festin aux saveurs incompatibles. L'après-midi, le couple était allé à la plage, d'autres en excursion à la Cala Giulia. L'un des plus beaux endroits sauvages de Corse, disait le journal de bord, où l'on peut voir avec tuba et masque des poissons superbes, du corail et même des mérous d'1 mètre de long avec leurs grosses lèvres de monstres préhistoriques. Il ne voulait parler à personne. Allons à la piscine, nous reposer un peu. Mais le vent se levait, haleine chaude venue du large. Au ciel, les Cyrus avaient tendu un voile sur l'Eldorado. Qu'est-ce qu'on va dire à Léa pour le chien quand on sera rentré? C'était leur petite fille. On lui dira qu'il est parti retrouver sa maman, qu'il aimait beaucoup jouer avec elle, mais qu'il a préféré sa famille. Les enfants, ça oublie tout. Il n'était pas pénible, ce chien, tu te rappelles?
le jour où on lui avait mis mes lunettes de soleil et ton chapeau. Regarde. J'ai encore la photo. Se laisser bercer, les yeux clos, sous les palmiers artificiels, par les voix ultraviolettes et la musique d'ambiance qui ruisselait partout à bord, sauf dans les cabines, des airs connus mais élagués, des paroles et de l'orchestration originelle, la playlist tournant en boucle, comme le paquebot lui-même. On ne l'entendait presque plus. Cependant, le regard hypnotique. Quelqu'un disait tout à coup, ce ne seraient pas les Beatles, The Fool on the Hill. Les jours passaient pourtant, les plus beaux de leur vie. Ils avaient pris cette habitude d'aller danser au disco club avec l'animateur androgyne, celui qu'on appelait Fabio. Et cet autre qui faisait rêver les passagères fanées en quête de frissons, qui sur les coups de 16 heures au bord de la piscine trempait des loukoums à la rose dans un thé plus noir qu'un fleuve de Chine. Après Propriano, ils n'avaient plus voulu descendre du bateau. Ils étaient bien mieux à bord à profiter de tout. Au dehors, tout était égal, sans véritable attrait. Ils avaient vu de loin Palerme, sous un soleil sale, et Capri et Naples. Sur la piste d'Eldorado, soirée glamour, ils avaient dansé des slows sous les étoiles de Porto Ferraio et de Malte. Et un matin, aux aurores enfin, après 5 jours de navigation non-stop, le paquebot était entré dans Venise. Mais il était trop tard. La ville avait rendu l'âme la nuit même, et le soleil s'était levé en vain. Cela s'était passé au centre des ténèbres, dans cet instant précis où le jour et la nuit font une césure. Cet instant que Whistler immortalise dans son nocturne bleu et argent. En passant, il avait photographié le pont des Soupirs, puis le palais des Doges, puis les 2 colonnes de la Piazzetta, puis la Punta della Dogana, et sur le quai du Zattere, un peu plus loin, une femme qui marchait seule avec son petit chien. C'est de la vodka. Après la croisière, hein. Alors, je vais vous
donner la traduction de la chanson qui suit. Venise est morte ce matin. Un souffle sur la lagune, ce fut son dernier soupir. Personne ne la vit mourir, sinon les anges là-bas, cachés dans la brume, et les lions de pierre qui eussent pleuré s'ils n'avaient déjà perdu leur âme. J'allais ce matin-là, pointe de la douane, sentant que quelque chose avait cessé de vivre. Sur le canal de la Giudecca, un paquebot passa, puis un autre, et un autre encore. À leur bord, les gens par milliers photographiaient la ville morte. Et sur la Piazzetta, le jour à peine né, déjà, les cohortes humaines, par plaques nécrophages, sur le cadavre de Venise étaient à l'ouvrage. Acharnement inutile, tout est consommé. Venise est morte ce matin. Son dernier soupir, c'est ce souffle qui court là-bas sur la lagune. Stamani Venezia è morta, un respiro sulla laguna, fu il suo ultimo sospiro. Nessuno l'ha vista solo gli angeli nella bruma e i leoni di pietra. Stamani sentivo che qualcosa avesse smesso di vivere. Stamani passò una nave, poi un'altra, piene di gente, fotografiando la città morta. Nessuno l'ha vista morire, solo gli angeli nella bruma e i leoni di pietra. Stamani corti di mani, mangiatore di morte, sono al lavoro sul cadavere di Venezia. Stamani Venezia è morta, il suo ultimo sospiro è questo respiro che scorre su
Ne vous endormez pas parce qu'il y a la petite fille qui dort, mais il faut rester. À cette heure-ci, je vais essayer d'y mettre le ton. Dans la chambre, l'enfant s'endort parmi les meubles blêmes. Pétales de cyclamène sur la moquette rose, le lit repose. À peine s'est-elle endormie, à peine scellées les paupières que le temps s'est évaporé. Et plus rien à présent ne saurait la tirer en arrière, sinon une lumière, un bruit étourdissant. Dans la chambre où dort l'enfant, l'obscurité imparfaite occulte moins de la moitié des choses. La veilleuse planétarium diffusant depuis un angle, sur les murs et sur le plafond, une portion d'univers qui tourne à l'intérieur d'un firmament imaginaire. Dans l'air léger de la chambre où plane insensiblement un parfum de fleurs d'oranger, le ciel étoilé glisse en silence avec les planètes. Quand l'enfant ferme les yeux, c'est pour de bon. Rien ne saurait l'attirer en arrière, sinon un bruit étourdissant, une lumière. Le livre resté ouvert sur le tapis, c'est l'histoire de la Belle et la Bête. Et juste au-dessus du lit, la boule chinoise de papier de riz jaune citron, figure Proxima du centaure. Dans son lit de plumes, l'enfant s'est endormi avec elle dans la même seconde, l'atmosphère, les choses tout autour, tandis que les scories du jour retombent en pluie dans la moquette rose, comme au fond d'un puits. Que les mondes continuent de glisser sur les murs et sur le plafond, tout dort cependant, à l'intérieur de la chambre close. Pour remédier aux ténèbres, les dieux ont inventé la lune, le soleil pour chasser du ciel la tristesse et la mélancolie, et les oiseaux imprimés de la tapisserie. Qui les a inventés? Qui prennent leur envol au milieu des fleurs de lotus, des roseaux et des papyrus. L'air léger de la chambre, issu de la nuit même, se rafraîchit doucement. Du jour, les particules gisent tout en bas dans l'épaisseur de la moquette rose. Rires et cris de l'enfant pris dans leur nasse minuscule. Sitôt éteinte la lumière centrale, les poussières argentées valsent dans les faisceaux lumineux de la veilleuse, matière joyeuse libérée in extremis des lois de la pesanteur et de la gravité. L'enfant pousse un soupir. Les planètes du système solaire glissent en silence dans l'espace de l'orbe imaginaire. Vénus, Jupiter, Saturne, Mercure. Et là, tu vois, c'est la Terre. C'est là que tu es venu au monde. C'est là que sont ta maison, ta chambre, ton lit. Juste à côté de la lune, bien blanche comme tes joues. Une voix chuchote depuis la nuit profonde, depuis le rêve déjà. L'enfant pousse un soupir. Dans ses bras, le poupon en pyjama de crépon synthétique,
fixe, épouvanté, yeux grands ouverts, l'univers en rotation. Comme autrefois, du jeu forain, le plafond de verre et le grappin d'acier venu le prendre pour l'expédier au petit bonheur. La peur levée encore dans son ventre de mousse. L'enfant pousse un soupir. Sur le tapis, le livre fait une tache, une lueur. Fluette, une autre voix remonte maintenant des pages du papier, frayant jusque dans le rêve à l'image de la fumée bleue d'une cigarette. La belle demande à son père, qui au petit matin partira en voyage, de lui ramener une rose seulement. Pas des bijoux, pas des dentelles, mais une rose seulement. Dans la chambre, l'enfant pousse un soupir de fleurs d'oranger, se tourne dans son sommeil du côté de l'armoire, son haleine emplissant crescendo l'espace. C'est la respiration de la nuit même, cet air plus léger encore, plus pur, plus rare, plus éthéré. C'est la mesure même du temps. Il fait froid cependant depuis l'extinction de l'étoile majeure, tout là-haut, au milieu du plafond. Rien ne réchauffera plus l'atmosphère, sinon une flamme, le corps incandescent d'une apparition. Ce que je vois de la nuit, c'est son ombre, dit la belle. Père, ramenez-moi une rose seulement. Et le père disparaît, happé par le petit jour. Dans la malle d'osier, à 2 pas du lit, les poupées gisent pêle-mêle, inanimées d'une étrange façon. Il faut dire qu'elles habitent un autre pays. La veilleuse venant les surprendre jusque dans l'ombre la plus redoutable, certaines sur le dos, mains potelées, tendues vers les astres qui filent et ne s'arrêtent plus. Oh, ces petites mains dodues, jaillissant des ténèbres, ces petites bouches et ces petites lèvres, ces petits corps tordus comme de possédés, dans les grenouillères, les robes fleuries, mais combien plus vivantes que les choses ordinaires et plus vif l'air tout autour. Les étoiles vont et viennent dans les yeux bleus des poupées, s'enflamment les pupilles noires, les boucles blondes de mohair, l'ébène des petites chaussures. À l'oreille, la voix de nouveau susurre « Ma fille, voici la rose que tu m'as demandée. Mais pour cette simple rose, je vais devoir te livrer à une bête. » Le souffle chaud de l'enfant, embué d'azote liquide, retombe des sommets du ciel, formant une brume fluide à la surface d'un lac qui lentement, centimètre après centimètre, se prend au piège de la nuit, au fil ténu des heures qui passent et ne s'arrête plus. À la fenêtre, derrière le rideau, la lumière livide du lampadaire s'amuse avec les branches les plus vulnérables et la brise glaciale de l'hiver. Dans un soupir, l'enfant se tourne vers le mur, bras tendus, au-dessus du tapis. Le poupon glisse du lit, échoua pour toujours dans le vide abyssal. La présence de l'enfant, endormi en cet endroit précis de l'univers, intensifie l'espace. De même, les poupées, lasses d'attendre le jour, dans ce monde 1000 fois inflammable,
sur l'échelle du temps. Sur les rideaux bleus et translucides de la chambre, le vent hivernal dessine des formes de vies inconnues, plus de 1000 à la seconde, tandis que l'enfant pleure perdu dans la nuit profonde. Mon père, que ne renonciez-vous à m'offrir cette rose? Dans son rêve, l'enfant dit: une rose après tout, pourquoi faire? Je n'en veux plus. Au-dessus du lac gelé, la brume liquide peu à peu se dilue. La nuit en son milieu s'ouvre et s'épide. Le père tend la main pour cueillir la rose, une simple rose, mais la plus belle de toutes et la plus sauvage, d'un rouge à faire frémir la nature même en tant que peintre. Sa corolle repose délicatement sur la grille de fer forgé, comme la tête d'un séraphin sur un nuage. « Tu me voles une rose ?» dit la bête, le père épouvanté à la vue de l'animal qui a voix humaine. « Tu peux la garder, mais en échange, apporte-moi celle de tes filles à qui la fleur est destinée. » La nuit en son cœur s'ouvre et s'évite. Le jour, en douceur, prend les rênes du temps. En cet endroit précis de l'univers, à partir de cet instant, il fera de moins en moins froid dans la chambre et les doigts de l'enfant, longtemps engourdis, bougeront de nouveau comme pour saisir quelque chose qui bougerait aussi. Les oiseaux de la tapisserie attendront enfin l'autre berge du Nil. Le ciel étoilé en guise de couloir aérien, et dans les plis des rideaux, les ombres folles de la nuit feront une pause. Depuis la malle d'osier, les poupées assisteront silencieuses à la naissance du jour. Une douce clarté remplacera dans leurs yeux de verre le tournoiement de la veilleuse. Au dehors, le vent de l'hiver retournera à son outre de fourrure. Dans la chambre de l'enfant, la température augmentera encore de quelques degrés Celsius. Tout flottera dans un bain d'encre bleue, éclairci à l'eau pure, à mesure que s'écouleront les secondes. Tout sortira doucement de la nuit, les choses davantage présentes au monde. Les oiseaux soulagés de revoir l'azur, le ciel étoilé, le bout de ses révolutions. Quant aux poupées sauvées de leur impéritie à vivre dans l'obscur, elles auront le sourire vaporeux de la Joconde. Dans le cadre de la fenêtre, la lumière blanche du lampadaire aura disparu et le tissu des rideaux trempera dès lors dans l'outre-mer. Les poussières d'argent, elles aussi auront disparu. Tout sortira de la nuit, excepté l'enfant qui restera là, immobile. Mais où? Derrière elle, des pas, et devant un château aux nuances de mauve et de magenta. Une pluie fine s'abattra sur un jardin fané, empli de roses et d'impatience.
paroles de la chanson qui suit. Regarde, malgré l'aube, la nuit est là, tapie dans les branches du platane. Par lambeaux de ténèbres, elle demeure, et rien, pas même la pluie, pas même le soleil ardent ne la délogeront du creux du jour. Vois-tu ces mèches de nuit qui font des nids funèbres aux étourneaux? Dans la douceur froide de cette ombre persistante, les oiseaux perdent la mémoire de leur vie. La nuit demeure dans les branches du platane, tout là-haut. della notte che restano come brandelli di tenebre lassù, lassù. Guarda, malgrado l'alba, la notte rimane tra i rami del platano. Lassù, lassù. La notte rimane e niente, nemmeno la pioggia, nemmeno il sole la strappa dal giorno crescente. Nella fredda dolcezza di quest'ombra gli uccelli perdono il ricordo della loro vita. Lassù, lassù, lassù.
Oui, mais c'est pas fini. Eh bien, oui, c'est l'heure des remerciements. D'abord, merci vous tous d'être venus. J'espère que cette soirée vous a plu. Je voudrais remercier très chaleureusement la mairie de Langeac pour le prêt gracieux de cette belle salle. Je voudrais remercier Stéphane Aldon, pour son ambiance sonore et puis pour son implication dans le spectacle qu'on a répété ce matin ensemble. De même pour Christophe Laurent, ses lumières. Voilà, c'était bien de faire quelque chose ensemble. Alors, avant de nous quitter, une dernière chanson sur un poème que j'ai écrit en pensant très fort à notre ligne des Cévennes. Par ce train qui mène à la mer, nous partirons un beau matin, laissant derrière nous l'hiver et le dégoût des choses. En chemin, nous n'entendrons pas le chant de la rivière, ni la loutre jouer avec les pierres, ni le scarabée bleu butiner les pylônes roses, mais la laine fraîche des gorges bercera nos rêves marins dans ce matin si clair, si lumineux. Alors, nous plongerons nos yeux dans cette anamorphose où le saumon remonte le cours du temps, tel un cœur fatigué qui revient à ses premières amours. Obstinément rivé à l'ordre du jour, notre train, cependant, ne s'arrêtera plus. Filant dans l'azur comme dans un décor, en tout point semblable au paradis perdu. Su questo treno che arriva al mare, partiremo un bel giorno, abbandonando l'inverno e il disgusto delle cose. Non sentiremo il canto del fiume nella nutra giocare nello scarabeo blu, nutrire il garofano rosa. Ma l'alito fresco delle gole curerà i nostri sogni marini. In questo mattino così terso, così luminoso, allora sprofonderemo i nostri occhi in questa anamorfosi dove il salmone risale il corso del tempo.
questo treno che arriva al mare. Sfrecciando nell'azzurro come in un ambiente simile al paradiso. Ça fait plaisir d'avoir passé ce moment, parce que pour moi la poésie doit être vivante, donc voilà, j'espère que ce soir elle a été un peu vivante.